bantu b'Imana, umuntu ashobora kugira ikibazo, umuntu wese akamuronka kw'ijambo, umuntu wese akamuronka kw'ijambo kubera igiharimo, ariko bakunzi ba CANAAN TV, n'umunezero kandi gusura guhura namwe ngo tuganire ijambo ry'Imana. Ariko imbere ko dutangura kuganira, reka tubanze dusenge. Uri Imana y'imbabazi n'urukundo, uri Imana gira neza bugaca bukira, uri Imana, uri umuvyeyi tubereye maso iminsi yose Mana, mu bitugora no mu bitunaniza nta na rimwe utubakure, kuko waranabivuze mu ijambo ryawe, umuntu uzoduta ntuzotureka, ariko uzobana natwe gushika ku mpera y'isi. Rero ndagushima ko n'ubu uri kumwe natwe, kandi n'amajambo tugiye kuganira aza kuba amajambo ashika ku mitima y'abantu benshi, akabaruhura, kuko ijambo ryawe ari ubushobozi, ijambo ryawe ni umuti uvura imitima irushe n'iyiremerewe. Urakoze nyaguhoraho, icubahiro cyose kibi cawe, mu izina rya Kristo Yesu umwami wacu dusenze twizeye kuvyumvise, amen, amen. Rero ijambo Imana impaye kuganira namwe ni ijambo rivuga ngo reka gucika intege, gumayo, guma mu masengesho, ushika ubonye Imana igutabaye. Bantu b'Imana, nasanze ikintu kigoye, kurindira biragoye, kurindira biragoye, kandi n'umwansi aguma atwereka kumenga ntibigishoboka, ariko ugize inkomezi ukategwa intege ukagumayo ukabandanya ugatitiriza, Imana iruhira gutabara. Haleluya. Reka dusome ijambo ry'Imana muri Samweli wa mbere, turasoma igice ca mbere duhere ku murongo wa mbere dushikane ku murongo w'12. Ukuvuka kwa Samweli. Hari umuntu w'i Ramatayimu Sofimu mu misozi y'Abefurayimu yitwa Elukana. Yari mwene Yoramu, Yoramu wa Elihu, Elihu wa Tohu, Tohu wa Sufu w'Umwefurayimu. Yari afise abagore babiri, umwe yitwa Hana uwundi Penina. Penina niwe yavyara, ariko Hana yari ngumba. Uwo muntu yama ava mu gisagara c'iwabo uko umwaka uheze, akaduga i Shilo gusenga no gushikanira Uhoraho nyen'ingabo ibimaze. Kandi bene Eli bompi, Hofune na Finehasi, bari abaherezi b'Uhoraho hantu. Umunsi Elukana yatangako ikimazi, yahako imitigiri Penina umugore wiwe, ikimazi yahako imitigiri Penina umugore wiwe, abahungu be n'abakobwa biwe, ariko Hana yamuha imitigiri ingana n'iyabo kabiri, kuko yamukunda, ariko Uhoraho ntiyari yaramuhaye kuvyara. Kandi mu mukeba wiwe yama amushinyagurira, akamutera intuntu, kuko Uhoraho atamuhaye kuvyara. Uko niko vyagenda uko umwaka uheze. Uko Hana yaduga aja mu ngoro y'Uhoraho, niko uwo mukeba wiwe yamushinyagurira. Ico catuma arira akanka kurya. Maze umugabo w'Elukana aramubaza ati, urizwa n'iki ga Hana? Igiki kikubuza kurya? Ubabajwe n'iki? Mbega sindakurutira abahungu 10 wovyaye? Maze barangije kurya no kunywa, aho bari Shilo, Hana ava hasi. Kandi rero umuherezi yari yicaye ku ntebe yiwe ku gishimaryango mu rusengero rw'Uhoraho. Maze Hana asenga Imana afise intuntu, arira cane, asezerana ati, yewe Uhoraho Mana n'ingabo, niwaraba umubabaro wanje inshoreke yawe, ukanyibuka ntunyibagire jewe inshoreke yawe, ukantabaza umwana w'umuhungu, nanje nzomuguha, Uhoraho abe wawe, kuzorinda apfa, kandi nta rupfuhe ruzomugera ku mutwe.
nuko akomeje atyo gusengera imbere y'Uhoraho, Eli yitegereza umunwa wiwe, kuko Hana yavugira mu mutima akubita umunwa gusa, ariko ijwi ryiwe ritumvikana. Nicyo cyatumye Eli yiyumvira ko aborewe. Nuko Eli aramubaza ati, uzogeza ryari kwama uborewe? Amen. Iyi nkuru muramaze kuyumva ngira ngo inshuro nyinshi. Ni inkuru y'umugabo mwumvise yitwa Elukana, yari afise abagore babiri, witwa Ana n'uwitwa Penina. Ana yari umugore w'inkundwakazi, umugabo we yaramukunda cyane gose, ariko Penina wewe byaraho nyene. Hanyuma ngo iyo baja gutanga ibimazi, umugabo ngo agafata ibimazi ahaye umugore yabyaye Penina n'abana biwe, ngo wewe akaca afata kuri Ana akamuha inshuro zibiri ivyo ahaye umugore Penina n'abana biwe. Yumva ashaka kumukorera ibintu byose bishoboka kugira amunezereze, ariko Ana ntiyashobora kunezerwa, gushika naho abo wiwe biromarika akavuga ati, none ga Ana, kubera iki wewe uguma ubabaye? Kubera iki uguma ubabaye? Je ntacyo ntakora kugira ngo ndakunezereze. Ati, abo bana uriko uravuga, je hari abo ndiko ndagusaba, je hari abana ndiko ndagusaba. Ati, eske je sindakurutira abana wovyaye? Hari ikindi kintu boza kugukorera gusumba ico je no gukorera? Ariko Ana ngo yari yuzuye agahinda ko mu mutima. Aravuga ati, ukuntu umugenzanja ncuri, ukuntu umugenzanja mbabaza, sinshobora kubyihanganira. Aragubasenga ngo akaja imbere y'Imana akarira, ngo gushika naho ngo umuherezi uyu Eli ngo yamwitegereza akaraba ati, uyu mugore yamaza iminsi yose gusenga, aborewe. Ati, ibi bintu bibaye birebire, ipfa ko ndabimubwira, ahagarike iyi nyifato ntibereye. Bantu b'Imana, umuntu ashobora kugira ikibazo, umuntu wese akamuronka kw'ijambo, umuntu wese akamuronka kw'ijambo kubera igiharimo. Ariko ndashima Imana kubwana ntiyaciwe intege n'ibiharimwo, ntiyaciwe intege na mukeba wiwe, ntiyaciwe intege n'ijambo rivuye mu kanwa k'umuherezi ko yamwise imboregwa. Aramubara atumbe muntu w'Imana, sindi imboregwa. Ati, ndi umuntu yagowe, ndi umuntu ababaye, mfise agahinda mu mutima, jewe nta mwana ngira kandi ndifuza umwana. Ati, aho ntavuga sinkironka n'inguvu zo kuvuga gusohora amajambo. Hari igihe ugira agahinda mu mutima, ugira umubabaro ukurenze ku buryo n'ijambo ridashobora gusohoka. Ana niko gahinda yari afise, ariko ndashima Imana ko atigeze anyugwa. Ubundi yari kunyugwa n'ingene umugabo amufashe, ariko ntiyanyuzwa. Aravuga ngo ndatitiriza, ndagumayo, ndaguma imbere y'Imana. Haleluya. Ubu munsi ndagomba gutera intege umuntu ari mu kibazo akumva ngo vyararangiye. Ngenda kubwire muntu w'Imana, umuntu akiri impwemu y'abazima ntibirarangira, ntibirarangira, haracari ivyizigiro. Haleluya. Ijambo ry'Imana riravuga ngo naho igiti bocicira, bakacicira kigasigarana imizi gusa, igishitsi n'imizi, ngo iyo cumvise amazi ngo kirasubira kigatoha. Bisigura ngo nawe aho nyene ko nyene bimeze, uvyo nyene bigukikuje uko bisa nyene. Haleluya. Komeza utitirize, komeza uhamagara ijuru, komeza. Haleluya. Hariho igitondo ciza. Amen. Hariho igitondo c'ubutabazi, hariho igitondo cyo kubona Imana iseruka. ngo era amaze kumva ayo makuru, ngira yari yicujije ati, kumva mbwira umuntu nk'uyu afise umubabaro nk'uyu nkamubwira ko aborewe,
aca aramubwira ati genda, ati genda, ati Imana igukorere igitangaza, iguhe ico umutima wawe wifuza, igihe ico uriko urasengera. Ana ngo avuye ngaho ngo yumvise agahinda kose keyutse, yumva umubabaro uraheze, aracika arafungura, kandi byari byanse, yaramarira yaragahinda kubera umutwaro yari yikoreye. Haleluya. Ngo ashitse ngo arataha, batashe ngo bajyamana n'umugabo wiwe, asama inda, abyara umuhungu w'igitangaza, umukozi w'Imana nde Samweli. Haleluya. Kubera iki? Kubera kurindira, kubera kutanyugwa, ntiyanyuzwe. Reka nawe kunyugwa n'ibibazo uri muvuge ngo ni ibyanje byitize, nawe si ibyawe, si ibyawe. Ibyawe birahari. Imana yaguteguriye ibyiza, ntiyaguteguriye amagorwa, ntiyaguteguriye amarushwa. Imana yaguteguriye ibyiza, ibyiza byawe birahari, bakwizamu bigwanirire uzobironka. Haleluya. Haleluya. Abantu benshi bararambirwa. Abantu benshi bararambirwa. Arasenga umwaka umwe akumva biranse, ati nta kundi, uyu ni umugabane wanje. Oya, nta mugabane w'ibyago ubaho mu bana b'Imana. Abana b'Imana, imigabane yacu n'umugisha w'Imana. Haleluya, haleluya. N'umugisha n'ibyiza. Amen. Mu madomene yose. Rero ntiwemere. Ikibazo tugira abana b'Imana n'ukuri turemera. Umuntu akabyemera akavuga ngo nta kundi. Oyaye, hariho ukundi Imana yogira. Hariho ukundi Imana yogira. Kurahari. Imbere y'Imana nta kintu na kimwe kinanirana. Ngo imigambi Imana idufitiye ni myiza. Ni myiza, si imigambi y'ibyago. Oya, ni imigambi y'amahoro, ni imigambi y'ibyiza. Nico gituma ngo utere intege muntu w'Imana nkubwira ngo reka kwemera. Reka kwemera ibibi. Hariho ibyiza. Ana yaranse. Umugabo aramubara ati areka kuri Ana, nje ndagukunda, naco ntagukorera, ndaguha ibikenewe byose, ndetse ndusha ndakurushitisha nana n'abana na Perine n'abagore biwe, n'abana biwe. Ubundi ati pakesti. Ibi sibyo nkeneye. Hariho ibindi Imana integurira, hari ibindi byiza. Haleluya. Haleluya. Imana ibona umutima wa Ana. Ibona gutitiriza kwa Ana, ibona kwihangana kwa Ana. Ana ntigeze gutongana na mukeba wiwe, naho yamutuka yarihorera akavuga ati ko Imana ikwemereye, iguhaye kuvuga nuvuge. Haleluya. Waguma hanze amaso Imana. Aguma hanze amaso Imana. Nawe hanga amaso Imana. Reka guhanga amaso ibibazo, reka guhanga amaso ibigikwikude, bihange nyene nyishu. Bari uti sindakurekura. Kandi ijambo ry'Imana ryabetwemerera. Riravuga ngo abibutse uhoraho, ngo ntimurambigwe. Oya, ntimurambigwe. Ngo ntimureke n'Imana ituza. Oyaye, gumuvuga, gumusenga, gumuyibutsa. Haleluya. Ngo gushika ihinduye ishimwe Yerusalemu mwisi. Nawe tarahindura ibyawe, ntuyibe inyuma, gumutitiriza. Haleluya. Gushika habaye igitondo c'ivyiza. Umuco urasire bijya byose usengera. Haleluya. Ana byara umwana w'umuhungu, igikoresho c'Imana. Yaruse abana bose Rukana yari amaze kubyara. Ana ko yari yasehe n'isezerano, Imana yarasezerana ashizeho avuga ati uyu mugore aranshoboye. Arabonye ico nkeneye, kuko ngo hari hakenewe umuherezi. Abahungu ba Eli bari barabaye ibirara. Bari barabaye ibirara. Bakora ibyankwa n'Imana. Hama Ana ajyana umwana ku gicaniro. Imana imuha inkomezi, imuha ubwizi, imuha ubwenge, iramutaka. Abo umuhungu adasanzwe akoreshwa ibikomeye. Haleluya. Rero umuntu w'Imana nawe nturambigwe. Nturambigwe. N'ubu ndasiye kubwira nturambigwe. Kandi usengane ivyizigiro.
ntusenge wihebuze ko bitazoba, uvuge ngo bitegerezwa kuba, kuko iyo nizeye nta kinanira, iyo nizeye nta kiyihagarara imbere yije gukora, nta kizibira. Haleluya. Satani niyo hagarara imbere y'Imana, abadayimoni ntibohagarara imbere y'Imana yije gushikana isezerano ryayo. Rero kuri numva no gutera intege, numva nkubwira ngo komera, ukomeza amavu, ukomeza amaboko. Imana ntizi guhemuka, ntizi no kwipukuruza kuco yavuze. Rero Imana yo mwijuru ibampera umugisha. Imana y'imbabazi n'urukundo, wewe uvyagiye ahera cyane, wewe wumva kandi ukabona twese cyari mukatwumvira twese cyarimo. Wumve amasengesho abana bariko baragusenga muri kano kanya. Mana, hari abafise ibibazo bitandukanye bisa n'ibyananiranye, ariko imbere yawe nta kinanira na kibaho. Haleluya. Nta na kimwe. Ana waramuteturiye umukiza kengegwe gakapenina. N'ubu nanjye ndasenze Mwami Imana ngo dukize agakengegwe k'abadayimoni, dukize agakengegwe n'agasuzuguro kabazimu. Mwami wanje useruka ukore kandi utabare. Imiryango myinshi irimo agahinda n'umubabaro, imiryango myinshi harimo abagwaye, harimo abatewe n'abadayimoni, harimo ibibi bitandukanye, harimo ubukene, harimo amarira menshi. Witamanzure nyaguhoraho, urambura ikiganza cyawe uhezagira abantu bawe, uzobukoze Mana. Ndagushimiye kandi ndakuninahaje, icyubahiro cyose kibi cyawe mu izina rya Kristo Yesu Umwami wanje. Senze nizeye ko vyumvise. Amen, amen. Mwarahezagiwe, mugire umunsi mwiza.